Thank you.
Thank you.
Quoniam dulcis est Domino.
Ut in eo Christus, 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 ut in eo
Viva, viva! Viva cordis voce clam! Dulce cor, te namque amo, ad cor meum in finale, dulce possida cantare, devoto, devoto, devoto dimi
Amen.
Oh,
kommet hier, kommet hier, kommet hier zu mir alle. Will euch erquicken.